Dai ni hti na Madu a kabu gara ai shiga gaw, Luka laika daw kaba 21, daw kaji 12 kaw na 19. Nanhte gaw, nanhte a kanu kawa ni, kahpu kanau ni, mayu dawma hte jinghku jingyu ni e pyi, gumle gumlau nyet kau ai hkrum na marin dai. Shanhte gaw nanhte nkau mi hpe sat kau shangun na mara ai. Nanhte gaw nye a mying a majaw masha yawng e n dawng n yawt ai hkrum na marin dai. Rai timung, nanhte a kara singkaw langai mi pyi hten lu na n rai. Nanhte gaw shakut shaja hkam sharang ai a marang e, nanhte a asak wenyi jahkrung la na marin dai. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai na chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, jahtum nhtoi a kumla ni hpe na chye la lu ga ai. Belshaza hkawhkam wa gaw grai gumrawng gumtawng ai wa, awng dang ai wa, lu su sahte kummi kaba wa mung rai nga ai. Dai majaw shi gaw grai hkik hkam ai hte arawng la let, poi ni hpe galaw ya nga ai. Dai shi galaw ai shingni lata maka hpaji ni gaw, grai nan hkik hkam arawng la let, dai poi hpe galaw dan nga ai. Bai, Babilon muklum kaba hpe dang manga kau lu ai a madung lam a ningpawt mung rai nga ai. Shing rai, Jerusalem nawku Htingnu kaw nna zing la kau ai ja gumhpraw gawm ni hpe lu la sai, lu lai sha lai, nang pyaw daw kadaw ai kaw sung lang nna, n kawn n sawn di sung lang na matu masat da ma ai. Shanhte gaw dai chyoi pra ai gawm ni hpe sung lang nna, awu asin, n kawn n sawn galaw ma ai. Dai zawn re ai shi a lai ladat gaw, n kaja dik ai, gumlau ai lam nan rai nga ai. Dai shi a n kaja ai arawn alai hpe Madu Karai Kasang gaw tara jawat ya sai lam chye lu ai. Shing rai, shiga madat nu wa ni, anhte ni kaw nga ai gumrawng gumtawng ai lam gaw, anhte ni pyi n kam na zawn, kaga masha ni hpe shakawng nna arawng mala chye nga ga ai. Rai tim, Madu Karai Kasang gaw dai lam ni hta grau nna mai kaja ai wa nan re ai hpe n mai malap kau nga ga ai law.